airde, fáilte strathag Teach le Chéile, seir 7 físean beo de chuid Gael Linn. An-áthas beimid go leat le IMLÉ agus Róisín Seoighe, beis de ceol rint bhliain dún ó chiad album sacu ó album sacu, agus beis de ceol single sacu fásta le Róisín. Mar sin, tá siligan go maineann sibh salt agus gan na heileáile seo thugad IMLÉ agus Róisín Seoighe. Constá is mis céim a chorthaigh ó IMLÉ. Agus is mis póric go Cnéile aka MC Moped. Hello, is Miss Róisín Seoighe agus is orainn scríbhneoir agus ceoltóir as Conamara mé. Aniu baimmuid ag casa cúpla amhránaíomh dar nóí tá ar fad scap ar fud na tíre. So ní féidling a bheith in aon seomar amháin ach tá muid tar éis tacht ar bailach chun cúpla amhrán hafa de biodíomh agus tá ar bhí suí. Ba cúpla amhrán ón chéad album le chlostáil ar bhliain beag ach i dus a bóire se amhrán nua tá Róisín Seoighe an chana seo éid. Stonna bhar na bailí fád ó dimme sé, bailí ó dimme sé ai. Ní éiteach má fácla chuir na rudaí a rinne sé, rudaí a rinne sé ai. Tá sumsa go sáta go mí sóir gan Lord the mé muiscíán is detil mé bhád a géin. Éilín smuointe nach a sean gaiche más gar an léirne stás ag an dam go as tín ruúta ag an nu. Sín tusa gan misisi sí meisi gan tú so Tom ré Éilín lomos com a lom fi cedi ar an siad ó ag deire an lé. Tá má hiil sa chócastach tá má chrús ar lasa chuid si mó rása ní éitoch mar na hiúdhaid. Oh no, má tá mén ar go dó be ma in Breanú ar an síla le cuioineachtáil siar, ní é duine a bhíú na rudéis sin a rinneí tás ag an damhhair nach féidir a éadmhar le rud chu leochailech rud choálainn ag breanú amach ar an abrice íon a cuioineachtáil ar na rudaí a dhéanach mud na cuimhní síl a heastan we mar riint leat gan cí gan chola gan stop a chuir leis. Smuointe nach a sean gaiche más gar an léirne stás ag an dam go as tín ruúta ag an nu. Sta mai an soirine, híl soirine gan tú Tom ré Éilín lomos com a lom fi cedi ar an siad ó ag deire an lé. Tá má hiil sa chócastach tá má chrús ar lasa chuid si mó rása ní éitoch mar na hiúdhaid. Oh no, má tá mén ar go dó be ma in seo an anna bhedáireach an na rudaí bhá í méíon tadan ar bhhuaimeanna Banna sa deire fuarbás Berlin fáil amach faoí go dearnach ná Tá dá mór lean seo anna bhedáireach an na rudaí bhá í méíon tadan ar bhhuaimeanna Banna sa deire fuarbás Berlin fáil amach faoí go dearnach ná ó Tom ré Éilín lomos com a lom fi cedi ar an siad ó ag deire an lé. Tá má hiil sa chócastach tá má chrús ar lasa chuid si mó rása ní éitoch mar na hiúdhaid. Oh no, má tá mén ar go dó be ma in mar ó Tom ré Éilín lomos com a lom fi cedi ar an siad ó ag deire an lé. Tá má hiil sa chócastach tá má chrús ar lasa chuid si mó rása ní éitoch mar na hiúdhaid. Oh no, má tá mén ar go dó be ma
Tám sé in éiad ó táim in éiad Tám sé in éiad an éad lá Bhíonn agaí éiad an sin tá Róisín an gluichar nóí agus Bridú mar sé soch le intice ón teideal céir é an príomh héama in san óran seo ach ní bhíonn rudaí bailach siimplí ar gúnaí so bhfuilm just iarúirte Róisín cá a tháinig an smaoine nó beidir céir é bunchloch an óran chuite. I dtíobh éad is orainn a bhíon éad a tháinig lom cinál go randomachas dócha tag an orainn chucum ar bailí éagsúla scatí bí má agus caithe fón thógáil amach agus taifeadaíonna ar go scipaí agus go leor gan am morinnim taifead ar an orainn tá sé go bheith cáilte agam so le éad scatí nuair tám sé a lai I mi cheomra nó mata sé go thomna an daracha bí me bhliain sin ní féidirm go le chola agus an tain rud atá intin agam ná mo chud smaointí agus na rudaí just smaointí da faoin saoil agus mar sin de agus scatí nuair bí me smaoinú na bhíon am agam smaoinú ar rudaí tag an orainn chucum go héasca agus is tócha le éad bhí me I dtíana sin agus bhí rud cinn sa rálam catú éirí catú ná orainn na scríbhanis agus bhí me cinál cuiinú am hain ce go a scríb faoi agus just kind of daid me machchas a leaba agus kind of brenn na háartarm agus bhíon áit darcha agus an chéad cuppa focail go nóir an náid stán a bhrenn na bailí fada. So as sin a tháinig an orainn agus cinál hiúil méinú cinál stumbling chuig an piano a bhí me cheomra agus os méid na cordaí ar an piano. Ag curvadí bag le chéile agus is tócha an versa agus an chorus gan orainn bhí sin scrífa ar niche sin. So bhíon cinál an hook agus an smaoine agam amach legan. Agus stóhí an lánaí nó beidir lánaí sin tháinig an pre-chorus bag atá in sin scrífa. So bhí méid sin agam. Agus an sin cinál bhfuil me ballagus agus níor man an na chríochnú agus bhí me tríal cuiinú ar mid-late chuirteach agus an mid-late tá anú an bridge bhí sin scrífa agam le haid orainn eile ach tharla sé go daibre an rud ar fad le chéile go más so thóg mé an mid-late bhí an orainn eile agus chuir me seach an orainn se é so bhí forward an orainn críochnaí a goháin an dar versa nó mar sin. Sin bhí me cinál cuiinú ar na smaointe bhí ag dul ará san orainn bhí sé ar nús go gathe bhí cinál perspectíocht amháin san orainn agus bhí me gcéire bhí sé ar nús go rá orainn rá perspectíocht a chuir san orainn so bhí agam go rá sé go má ach nach chuir sé soch má as hain go orainn den éigen a chuirteach chun versa eile nó perspectíocht eile a thuirt so is buchail agus cáilíonn tá láirslinn chéile san orainn bhí me gcéire á perspectíocht dhéana agus an tachtain sin cinál ringe mé sin bhí an orainn bhí IMLÉ gcéire orainn a dhéanaan nach liom bhí dochas Jean scrífa agus bhí sé ar intin agam collabí ina le duine gin agus dúirs mé hé tá orainn scríb agam sa chomá ach sé go má gin nach mud an ruirte le chéile agus darba mud in sin ar éiad agus dochas jeans le chéile agus tám chóbuich mar an pí beg a chur páric leis tá sé éagsúil tá sé difriúil tugann sé rud éigen eile isteach san orainn stíl éagsúil agus áiríonn sé ar nús orainn IMLÉ chomá an stíl atá ag IMLÉ rud atá ansimú mar sílim se ggólim se difriúil le hais IMLÉ ach nuair tháinig mas a chéile is cinál meascán gan rá stíl agus d'oibre sé sin iontach. Arás gur mágad Róisín, carcolóir bugam rá agus tá arainn eile going inis, seo ceann ón chéad album seo arainn ar teil fúnarm.
Scatini yonan tuna ruddy a hasty and wet me yoga willing yamaka imni yoka depot earth. Bien fun na ran janam gloid na gigana Ston chud is moja na ma sin nach in je mena Sprala ma va ego sa tuos mo chud fun je va Nura hagan shake t-ceol kama kana Is bralam sin chonna va eg like ma ein tin Ma yana tu sin ture shak wort chud nacht Di kari va loch a god cho eresa She shad an kota ta agan je ma hina She sin na fel na spirit agus da hirsha A chud a vain down im sha sin la shan ceol A mo chlora gwabana agus maint Wabana féilte chamaladi a corda Adwalim nuragan chegadi Tafadaga wayan lisha eisha Awad nis duck run Nida warna fokla Aberti a yenim she Achta warren voor move Van je wat on my gyra Chura machan sin downjach Tama yo Tasha roger river Sha andala malok Chura maram heino Honga hom Kunje me yara My cola magas Habay maslon Chura machan sin downjach Tama yo Tasha roger river Sha andala malok Chura maram heino Honga hom Kunje me yara My cola magas Habay maslon Kjant in a fana samme kärleken fakla Skis farpa na sjunga macht rudi silla rimma himma linis Eska da warsha Kadena magagra himma ngaiga Ma hochish ma husen tanga Honika machas ma chlab ganstad Gutiga laur meila ma an penguin Arma vi an deishtun nach man an kilowant Hon telefish gudini venja bish Bochelbag ma meis Arma vi an strish gan Wad kate gan ma Sheinn blina dís dobla ma berla is nu lig ma duna bishis Mar sílam henges mountain gana varis ma tatu lifa is kom up you nís for shasin shalat Nís mo a hogan tu warstach aga sinné gedirchan rudda tama rálat Echt Sheinn Sinna fel na spirit agus da hirsha A chud a bhaim down im sha Sinna shan ceol A mo chlora gwabana agus roint Gwabana féilte chamaladi a corda Adwalim nura hagan chegadi Tafadaga wayan misha eisha Awad nis duck run Nida warna fokla Haberti a yerim she Achta warren voor move Van je wat on my gyra Chud a machan sin downjach Tama yo Tasha roger river Sha andala malok A chud a maram heino Hom go hom Could you make your rum, my cola magus, have I my slum? A chud a machan sin downjach Tama yo Tasha roger river Sha andala malok A chud a maram heino Hom go hom Could you make your rum, my cola magus, have I my slum? A chud a machan sin downjach Tama yo Tasha roger river Sha andala malok A chud a maram heino Hom go hom Could you make your rum, my cola magus, have I my slum? A chud a machan sin downjach Tama yo Tasha roger river Sha andala malok A chud a maram heino Hom go hom Could you make your rum, my cola magus, have I my slum? Chula si bhíonn sin fúnarm ceann na orainn is sardam féin go IMLÉ tan na hórn ar fad ítach. Rud ar bháin a thug féin faoi dear faoin orainn seo ná gur rap ar fad é gan chud is smú agus tá sin cho éagsúil freisin i dtíobh stíl agus ceol trúige ní mór an orainn mar sin na muin sin na mín just rap agus níl nach bhfuil aon cinál sais orálneacht chríd agus rud ar bháin a forma simún faoi ná go bhfuil sé an choppy ar bhealach agus go bhfuil sé ar nús go bhfuil nuair bhíonn tú siad sin agus tagan smaoine tar éis smaoine sacha do cheann agus tú a cuineáil is smaoine ar rudí difriúla agus aithríonn sé gcónaí agus tá sin is talannééis sin atá dochar a dhéanam mar romsa is scéile agus caithame scéile ancient ach is stíl sin atá an difriúil agus is brála mé. Is dóthaí an ceistebach agam ná céir é an próséis lei sin an bhfuil sé randamach a éis sin tú le cinál
le buile nó le trac agus cinál duine tú ar an buinte nó dogann sé mar gonáirn sé randomach agus gonáirn sé nádarach agus stocha go dogann sé písa na richimí agus na folklach ar le chéile agus a chur isteach a gceart. Son ceisfach agam céirdaim pro sé sin agus dógann sé bhfuil sé ar an buinte nó dógann sé písa. Gur mád Róisín, stoig bhfuil sé stifriúil. Ach, like tagan sibse ó chulra inar ólam sib uirlis agus gur seansgrá tún choréig sula réalta mór le rá agah bert. A chumsa, I suppose, chonig bise ó bheith cinál DJ agus rudí agus níor haimime uirlis íomh seachas fad agus dána fe cúpla mí ní mé ládóg. Agus is dói chama blianta ri a chur na rihimí éagsúla seo le chéile agus ba óran é fúnarm na raibre amach céit an géad chun riamh rih sin as in gotí go puinte grom a sásta leis agus bhealach is just beidir go thóg sé cúpla blianarm díadach cinál like cúpla ceangan na speed bumps cinál a íarnál amach ach I think it's srá botún srá rudí bega just a tháinig le chéile agus you know what I mean, just tháinig an lá agus bhí me sásta leis agus hiag me gur bin an puinte inar ó sé cinál héis hecht le chéile. I think an rud aisteach faoin ar bhainint tú stíl ar le amach or tá tú héis job má dhéanamh ar an cinál cur láth ar le. An second that tú compórteach leis, tá tú an anas bheith cuairtú bailí eile lena dhéanamh, because ní tú ná ahrá a dhéanamh ar cinál, ní tú gur gníomach tú hé ná daoine eile breanró ró éasca ró sciúpaí, so bíonn tú an second that tú compórteach leis tá sé an amhaid a bheith mí compórteach ríist agus chuil I dró éagsúlachtaí a chuir leis ní beidir ní chuil I dró eile, but sean an arm sé tróíomh, but ach bíonn tú gúna ggéirbh a chur éagsúlachtaí leis agus sceir a fólam a gúnaí. So an átar tháinig fúnarm as ón idir. But is cinnte is ceann I suppose is ceann tábhachtach é go mór blianta hain ó híomh má aonú lucht agus céir a cheapach om hain agus I suppose níor an nach cinál athrá duna mothúcháin a bhí am inam hain agus I suppose grarm just ceistin to them hain agus bin é an I suppose bonús agus bonchloch an óran agus sinna fá gur thugmach faoi ar an gaí gur thugmach faoi. Choir deile is de bhór anolalas agus botún é but scotí níos tú botún ná leasúháin tas. Sin fólam. Cinnte, gan éras ein tíam leis an deachtar sin. Caiid tú ghlacha leis go dáirlóí botún agus go dhéanaí tú botún ach bud an enrúta cint álam agus Róisín sin leis an dulcan cí. I mórtharm sé rénas. Ach bin fúnarm hahan sé go mór lom is bralam bheith ag chas an ceann sin bio agus tásúla bhn go maiid deise going a dhéanamh le chéile rís go han lua. A chasamid ar an eiledíomh is seo an chéad alban cumá go jo an telatá agus an an seo tá beirt ceoltar eile de cuid IMLÉ, Rina Sally Hartman agus Adam Fleming. On and fresh and
fearn tí bíle manis mar mór cróga. Bíle manis chríim lava an dearmad sin is dus a fearn tí bíle manis mar mór cróga. So bin ágaí godó ceann iontach mór an chéad album agus ceann a iminn síos go maith cholaigh ag na dionad muid beha. Just chuann sé neart leis an iche agus I suppose tá éagslas a bart leis sin nach bhfuil i gcuid na cíneile a dionad muid ar nóí is bháilt é ach sílam go bhéh cían an duine sár le cinál le I suppose chuirsís í an céir go dtíadach é an óráin ar cás a tháinig an óráin agus mar sin de. Go an go páirc. Is tóca go ag an nám bhí mé hain agus Fergal agus becartam rá ar an album Fergal Maloney atá á chana ach dar nó bhí Rina Sally Hartman ar chanan le an sin le Adam Fleming ar an guitar linn cumá. Ach ag an nám bhí mé hain agus Fergal i géirí chúpla ára na chuma agus in Gaeilge go háirithe mar bhí Banna ceoil ealaigh na Dirty Nines an tanm bhí ar an mana sin agus bhí mar denmh rac-cheol curmach in Gaeilge go háirithe Róisín Seoighe an cabaret agus astracán a bhí ann ar na habhar na bhí going an méile agus bhí cinálín fóstachas ag táchtaring mar heasta going rud é an nua a chrothú agus is dóchas as sin a thosaí IMLÉ beidir ach ag an nám bhí Fergal ag stádair tá mé ceappa ceol ar an óscoil agus bhí sigéirí an tarán seo chrothú cinálín walsa tá ann agus bhí smaoineamh aige gur na lyricís litir atá ann tá ban ag scríomh litir chuig ar chéile agus tá sé sin ag trid i goga beidir an chéad coga damda cábhis agus tíir sé ar an cuidiú leis so scríomh mé litir mór áidir tá mé ceappa agus cean na frásí a cheasamach an sin ná go gan stad mar sin an teachtar dúirtí gomach sí ag smaoine bhéir go gan stad ach cumach céanamh sí rá tarháil is sláán bhí cormach. So is mála mé is ar an grá ann nach cinlín teachtracht éagsúla gceis leis cumá. A bin go agus brala daoine gach éon ceol chum bíon daoine chótócha leis an an sin. Agus buchas le Rina Sally Hartman bhí a chan ar an sin is féile teacht ar til ólas frí Rina ag rinasallyhartman.com tá chéad album Rina ar an talbum atá album i bhreain cean nua atá tá mé ceappa a big starving thing sin an telatá air. Ceánaín sná ceol atá ann agus is féile teachtar sin ag rinasallyhartman.com. Bíon Rina dar nó i ceol le IMLÉ an tamlóg agus bais le clostáil ar album ihre dó. Bíon Adam Fleming ceol linn cumá agus is guitárí agus orainn den scoil agus tá EP ag adamnis tá sé ar fáil ar Spotify Calling the Ghost to Life agus chonig mé ceol sa Cobblestone
agus bhí sé harcín ag an seoil an sin siar mí anaris sul cúpla bbliana hin tá mé gappa. Agus fergal Maloney dar nó ní bhín sé ceol imlé go réalta hiile ach bhín sé i tafada agus i gceisi ó cheol hain faoin anam fergal Edward tá sé ar fáil ar Spotify agus tá EP nua a gceil láthar na hóra The Light of Everything an tetal atá air. Carlór, tá an táimid riddim ling bhain mé an soltá seo tá sula gom gur hain sé libse gur míle mágat le Gael Linn as ucht chuir a thuirtúin. Tá nuacht a going, tá arán nua a going ba Gael Linn á eisiú amárach ba sé ar fáil ar Spotify, iTunes, Payátation tú le ceol líne. Agus Sean Cade single ón album nua atá going, agus ba sé sin ar fáil go luú a cumá. Duchcuid jeans an tedla ar an áir an seo agus ba Róisín le clostal ar cumá. So tá win ar bí shui agus éistimid leis sin is ceann nóméid ach rih sin páric chumtas in na lyricí agus tuigim gur áránsach pásanta atá ann so bhís le beidir an smaoinemh nó an teachtracht atá ann a roiintling. Duchcuid jeans, yeah. An mé cumsa fut antá deargarm faoi láir tá mé I gaidirh gur éhan am a bheith an agus tá mé ag sásta fiú an nuair nachfuil go leor rudaí eisceachtú le tarlú agus is dói sílim gur cinál gur ceilire é an óran do chud jeans ar na gná rudaí beaga. Just rudaí siimplí rudaí a Hórlins gachéin lá. Dúsin tú bín be cócrocht ghlachan tú cé na rudaí beaga fánacha nachníontar ceilire riomhharb ach manúltain an sásamháin as do Sheinn sure ní mór an croithín na rudaí sinnéad na rudaí ecans tú nich fin géad gan an so manúltain an sásamháin as do Sheinn Sheinn go mé síl fada root ina mé tú gúní sa tód agus ag lorg rudda cinint nachtún an grím á leid. So yeah, duchcuid jeans, ceilire in na rudaí beaga sa síl. Gur féidir dearmadí an ará, ach ná cheart. Ítach, is bralam an smaoinemh sin agus an meáin sin agus an teachtracht sin agus das bheith leart le faoi. Mar go minic na tú studio ag chuirdí le céile ní bhíon an daim going in áiríar leart a gceart. Faoin na lyricí nó faoin áhar an orintanta, is mór an trua é ach is brala mé. Cogur Róisín dearmar airt an sin beidir bhí hialmar gcónaí bhí gáil a rudacin bresin a rudacin eile san áhar an seo agus middle éit tóca agus chumar an ceol cuat agus scríbhtain na lyricí dochreaachta seo. So inis dom agus doing céinsáis próséis atá agutsa agus tú ag scríomh. Romsa go pásanta an próséis bhís agam bín si difriú gacha le uair go handú áirim inspiráideach nó dhéifim éisiom le rud éigin, béidir ceol éigin nó orainn éigin agus dhéifim inspiráid orainn mar sin is scríomh ach gan cinál an rud céanna dhéanana ach rud éigin cosú leis dhéanana nó cloise me písa an orainn agus písa an orainn eile is smálam an foclicht sin nó smálam an bailach an dhearann sidéis sin déithn sé sin úsáid nó cinál rud éigin cosú leis sin dhéanana nó fiúan i dtíobh scéil. Tá orainn tá cloiste agam agus an scéil atá tíomhhiarrá agus an cinál teachtracht is smálam bhálam rud éigin mar sin is scríomh mar go dtugann sé inspiráid chum. So brahan sé scatí más rud ag go rutinn táir lomhain go pásanta smálam é sin a chuirmach agus é scríomh agus is bailach lomhain le déile leis mochas fhuaimeanna é an scríomh ar chumá ach brahan sé. Sin a dtíobh an ábhar i dtíobh go technicúil. Is dócha go málam an struchtúr ó an eachta
typiciúla úsáid so versa pre-chorus, chorus agus sin versa pre-chorus, chorus, middle eight chorus rud ag mar sin. Go handú smáil mé sin úsáid scatí ní úsáid mé sin ach go handú le smáil an bheith clí lei sin mar go dtugann sé cinál struchtúr chuit agus tá sé simú lei sin mar nuair scríbim se rud éigin tá aga mar buinte gur pre-chorus nó chorus nó middle eight nó chorus é an písa sin, písa ceol sin ag brathir cecho más atá sé ag brathir an cinál ceach fád atá sé rudí mar sin. So nuair héimse go dtí an piano nó chuig an gitar nó herbí ceir de tá dhéanana nuair tosaí me scríb tá aga mar buinte siad é a go le bheith an versa siad a go le bheith an whatever. So dtíobh na focail agus rudí mar sin déiteach sé tógáil denú méid le éiad chuig an versa agus an chorus I'd say 15 méid. So brahan sé ar a bhfuil sé gaibir chuit, bhfuil na focail a gaibir leis an ceol atá tú a gobar le. nó an bhfuil sé beganín costa agus bhfuil na focail tú a gur úsáid an aibríonn siad leis go. nó an bhfuil sé ro áda nó an bhfuil tá rudaí ar le agus brahan sé ar cecha éasca agus is dagann sé chugad. Mas rud é ggóil an taachtarach nó na focail tú a gur úsáid go aibríonn sé leis an go ar an buinte déit go tábha art ach scatí is smálam a bheith macna faoi an féidir an focail níos áchar an sin, an féidir an frása níos áchar an sin, an féidir an ceol níos áchar lei seo nó an bhfuil rudaí mar sin an féidir an rud a scríb me seachtaró hinna úsáid san óran seo úsáid brahan sé ar chuilead mar sin. Ach go handúil a ní thógann sé bhád beidir mátá me gur macna bhíon ar déit sé tógáil seachtain. Má tá rud éigin agam agus aibríonn sé an buinte ach go handúil scríb mé rud éigin mar sin beidir chorus, beidir middle eight agus sin fága mé agus tag mar hasige beidir lágin eile. Ach duine míoach é dhéanana cho nádarach agus cho éascach am hain. Í éon brú leis an scríbnúireacht is féidir le dul a scríbnúireacht éonar is mí leat agus is mála mé chuineáil mar sin. Chfad agus is féidir le mar go dtugann sé am freisin macna bhíonna ar an méid tá dianta agam agus an féidir leis a bheith níosár agus é dhéanana chum agus féidir le. Arás, well, éiste muid le docuid jeans inis. Lauríonn dúlam agus tú ag tarntar dochuid jeans Fecinn mé húchiad rud nuair a húisian tú Déanna méid a chuid grúige a chur tí na chéile ní iman mé garad nuair a dá tú ag cóguró Snúirtá mé ré sona Fecinn mé an taim fiúgan an loch ó smó chóirmach leilionar Go barb bheith mé ort agus hiú mé amach le soda fúmónig mé ar eis gáháil brón leat Ní chéidir lomcaí nach dá Chosósta le colán a réineans chola hór Ag lánúr dó mé ré Sona fecinn mé an taim fiúgan an loch ó smó chóirmach leilionar ó mar scá chéile war an daine an gradibh an rágadtí go chunig menta san fáilte seise slán na seochraní na síl gananta sa bhuiáin na spéire Sblá é an síl gus is minic rá gach nó méid a féidir nam gach éon lá Slín a bharta má hiile lína bháin si hasí na rudaí a déit ó siad a rá an gló seo orm ó dog go gáil garm chomhád is tá an síl ceol agus tarm
Ba tus a mar an tain in a warm a eat sin agus blasú ar guards in na granna sin an smuoine cuioine bear in lí sib bug a mis tus agus bug tus a misise bar gom suga in bhá nach a cliste gan síl mór dar go seo mé bhrise Suúrtó mé ré Sona so feici mé an tain fiar in a loch os mo chórmach le lanner Ó crocht a chrídót agus orda a cheon Is féidir heachtas rud a bingus cínte bhliain Tá mé an bhuiocht an méid a dul am a wet Tá má sostan is grad a ceart a bhúirt chuid Suúrtó mé ré Sona so feici mé an tain fiar in a loch os mo chórmach le lanner gra oh Aonach, gur míle mágah ben do chuid jeans is muid na IMLÉ sulgum a ghaint soltas an ceol agus bhí sin ag leart le na chéile agus ag leart libse bio ar Facebook agus nád an dermid ba do chuid jeans ar fáil amárach ar Spotify, iTunes, gceol áit ar lína agus ba album IMLÉ ceann nua ar fáil go hán nua chumá buchas le Róisín agus buchas le Rina Sally Hartman cumá a bhí ceoling an nacht agus Adam Fleming agus tásúla gom gúil seoir fad go maithe chuirde gúil se bhí cuineáil sláán agus tá tú go mór le bula le bharíis ag ceolgurm ag nuaig féile amach anseo. Tá go bhógaid agus sláán. Gur míle mágaí a socht éisteach lín agus tásúla go bhaim ná an gigaí anna ámaigins glua Ní bheith sádag puinte cinn tarint dro deire an saoire nó beidir sa bhóver ach bhí se chmáin sláán á galagaí go fóliach sláán a chóirte. Well, tá suligan go bhaint solta sin. An seartan siúgan ben teach le chéile dearnágan bei Pax agus Mac dada ó Ionad Ealaíne Linn le Victoria Pierce mar sin agus séalog dur daon siúgan Bígí Linn.